Tšau, Liis! Ah, tšau! Lõpuks ometi leidsin su ülesse. Jaa. Kus sa mind tõid? No, kus me oleme? Ma ei saa sul öelda, see on päris salajane koht ikkagi. Küsin sult lühikes aja jooksul 51 küsimust. Jep. Mis oli sinu viimane mõte eile magama minnes? Ma mõtlesin armastusest. Milline nägi välja sinu tänane hommik? Tavaline. Hommikul hambad pestuks, tuši all, söök. Kui vanalt hakkasid tegelema muusikaga? Siis, kui ma sain 18. Esimene lemmikartist? Michael Jackson oli mu lemmikartist. Lemmik tähtpäev? Ma ei tea, kõik tähtpäevad. Lemmik söök? Pasta. Kõige mitte maitsvam söök? Mul vist ei olegi seda. Mul on meeldivad kõik toidud. Kas Facebook, Instagram või Twitter? Instagram ja Facebook. Selfi või grupipilt? Grupipilt ja seda ka looduses. Viimane riik, mida külastasid? Läti. Riik, mida sooviksid külastada? Bora Bora. Kas sa oled kunagi trahvi saanud? Ei ole, mul ei ole autohi lubegi. Kõige parem jalgpallur Eestis? Marek Lemsalu. Mitu väravat ise oled löönud? Ma olin kaitse, seega kaitsekohta üsnagi hea. Üle 10 värava, ma arvan.